Iya. Belum. Berangkat. Lagèe biasa ibadah awak macam mana? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya, awak nyan lalu. Amin. اللهم صل على، آمين. اللهم أحينا بالإيمان، آمين. Ini hebat dan Aceh. 15 minit kubaca doa, dia khusyuk ayah. Akhé buet hai kupike, keuneuk tes awak Jawa nyan. Duku doa keu baca. Kutangkap doa, doa makan, kutangkap phon. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Dewa nyan, amin. Doa makan, baca amin tekan. Akhé buet kutes sigoe teuk doa buka puasa. اللهم لك صمت وبك آمنت برحمتك يا أرحم. Amin. Na nyang klik lom. Padahai doa buka puasa dah tu. Nyang ureueng Aceh. Habéh doa nunggu Al-Fatihah, pah 20 minit. Gurée lom dek Pak Menteri Junaidi, hai gurée Teungku Junaidi, Junaidi, sini. Jadi. Ada apa, Pak? Bahasa Indonesia. Maka jih kah nyang muda, baru bahasa Indonesia. Bangan. Kadang-kadang ganteng-ganteng bahasa Indonesia. Peureulèe, mak, bahasa peureulèe. Tajak u Medan pakai bahasa Indonesia, tajak u Banda Aceh pakai bahasa Aceh. Hinoe i langèt, dicet barôh BCL nyoe, bahasa Aceh mantong. Nyoe ka balek itu, pakai i gampông, ka peugah haba Indonesia. Seperti kakak yang cantik-cantik ya. Hai cantik lah, budak putih bak muka, walaupun takui hitam. Jadi meunoe tu. Kheun Teungku, ih, gak tahu lah kita di kampung dah di mana ya, kan? Nyan hana payah peugah haba meunan, peugah-peugah haba meunan di luwa mantong. Kita nyoe peureulèe, Mak. Aneuk-aneuk muda meunyoe peureulèe meurantau bahasa bukon. Jak keudeh u Malaysia, bahasa Malaysia pih jeuet bacut. Tetapi watèe tapeugah bahasa meugaya Malaysia, hana ék buku jipike awak Malaysia. Baik tanya, dari mana? Tapeugah laju, Aceh ke? Berarti nonton dulu Upin Ipin nak jeuet bahasa Malaysia. Bèk trok keudeh bahasa Aceh, ya lé tu. Meunyoe tajak u Arab, paling kureueng bahasa Arab bacut tu. Nyoe lôn peurunoe lôn. Ya. Mak-mak nyang nak jak umroh, mak-mak beurangkat haji, nyan bahasa meurunoe bak walid tu. Paling kureueng bahasa hari-hari. Contoh. Contoh. Bai tanyong di awak Arab, "Kaifa haluka?" Bai tanyong, "Kaifa haluka?" Tajaweueb, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nan ka pih. Meunyoe cara bacut, beupanyang dulu. "Kaifa haluka?" "Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du." Nyan insya Allah meuninggai awak Arab. Peureulèe bahasa Arab, bai tanyong meunoe lom dulu. "Ila aina anta?" Itanyong. "Ila aina anta?" Tajaweueb, "Ila masjid." Keuneuk jak masjid. Beres, ketua panitia. Nyang meulakèe ketua panitia, nyoe doa mak lagèe amin. Beubagaih na keuturonan. Amin. Tadi tak peugah kat dulu. Hai doa. Lalu doa-doa tengok ka, tengok ka. Ha. Di Pak Geuchik geupike lôn hana sinyak lom. Ditanyong di Pak Geuchik, "Teungku ka lheueh meukeuluwarga?" Lôn peugah Pak Geuchik, "Ilôn aneuk ka ijak kuliah, Pak Geuchik." Geukheun Pak Geuchik, "Lalu that lôn bagoe." Peugah ilôn, memang gata ilôn. Ka, "Mak, ila aina anta?" Bai tanyong. Tajaweueb, "Ila masjid." Jak u masjid. Tadi jak u pasai, "Ila suq," u pasai. Tadi jak bak hotel, "Ila funduk," bak hotel. Mak, jaweueb Teungku. Meunan jaweueb, "Ila aina anta?" "Ilal malaikati war ruh." Nyan berarti keuneuk maté nyoe. Beujeuet bahasa, pakon lôn peugah beujeuet bahasa tu? Nyoe beu tapeugah, nanti tapeugah mulut. Nyoe malam nyoe ada ujung-ujung beumeugagah tu. Cocok kan? Ha, ini pun cocok. Ikan dah sejuk dalam surau. Ini ramai-ramai, mumbu-mumbu, nang toto, toto, toto. Itu, itu, itu. Kadang bohong kita beliau. Mak, geutanyoe meunyoe jeuet bahasa tajak u nanggroe gob beda. Peulom tajak u Arab jeuet bahasa Arab. Ulôn tuan ka lheueh, Mak, 2021. Watèe abéh buleuen Maulud lôn kheun bak bunda i rumoh. Rumoh lôn. Sayang. Entah. Ayo Allah. Hai tanyoe keu peurumoh sayang keu biasa. Kalau kamu kawin, kamu kawin beri. Hai keu peurumoh takheun sayang. Hai gok-gok lah. Akhé bèk, kan? Sayang, yak tabeurangkat umrah yak. Itu dia bunda itu. Eh, tajak umrah. Ah, tajak umrah. Ya Allah, kok senang lagi. Ya, aku. Akhirnya teh peurumoh-peurumoh lôn pakai jak umrah tu. Dia kata ulôn putu tapi. Jak sibagoe jak umrah. Berangkatlah umrah, Mak. Kapai. Eh, kapai. Mak, peuet uroe di Madinah, kali beulanja. Ikheun bak lôn, watèe woe seumayang. Ayah, wan, tah aneuk ni, tabloe tah baru, ya. Man tah nyan, ho? Aneuk ni, tabloe baju-baju. Awai tak beulanja, dia tak.